Nakoia kaain Kiribati ni kabane, mai Makin nako Arorae, n ikotaki ma Banaba, te aono n Raina ma Rawaki, ao n taabo nako ake kam a mena iai. Ara katumara, ara unimwaane, ara unaine, ara bouanikaua, rorobuaka, aine, te roronrikirake ao ataei, ao ai taan ongora ni kabane. N aran ara Uea ae mwaaka ao ae tabu, ao kam na bane ni mauri. Kanoan te maroro n te tai aei e na boboto i aon te kakaitau, te raraoma, kauaean riki te nano n tauraoi n reita te beku, ao ai kaetan rongorongo ake a buta nako, ao ai te kakatekeraoi. Bwanaan te kakaitau, te moani kaitau, bon te kaitau nakon Uean te maiu ao te mwakuri are e a tia ni bane ni karokoira i nanon tokin tibwangara ae kakawaki ibukimi ara botannaomata. Te kauoua ni kaitau nakoimi ara botannaomata ao kaain Kiribati ni kabane, ibukin te mwioko are kam a tia n anga n Tobwaan Kiribati Party i aan tangiran te bitaki n te waaki n tobwa ao uaiakinan te maiuraoi ae raka riki are ti waaki i nanona mani Maati te ririki 2016 ni karokoa are e a roko n tokina ara moan term ae 4 te ririki, ma anne n te namwakaina ae Beberuare 2020. Kam bati n rabwa. Ao are i eta i eta ami boutoka ni kabane n anga aika ti nori ao aika ti aki nori ibukin kabutan ara waaki are e boni boboto ke a boboto ibukin karikirakean te maiuraoi nakoimi ara botannaomata. Ana tokanikai Tobwaan Kiribati Party ai bon ami tokanikai naba ara botannaomata. Raonan ara kakaitau nakoimi kaain Kiribati boni bwanaan Tobwaan Kiribati Party naba ni kakaitau nakoia taan tei ngkoa ni kabane n ana ka-11 n auti n tei Kiribati ake kam a tia n riki bwa raao ni koaua i nanoni bowin te Mwaneaba ni Maungatabu n aron iango ao ni kauntaekai koaua ao ni kukurei i nanon te aua n ririki ae a toki ngkai. Ti kakoaua bwa e matoatoa aron te tibwanga ae ti a tia ni mena i nanona n te aua n ririki ae nako aei. Ma ti karabwarabwa ao ti kakaitau nakon Uean te maiu ao te tangira bwa e teimatoa tobwara ni kabane ni karokoa te tai aei. Bwanaara n raraoma n reitaki ma bwanaa ni kakaitau ao bon te raraoma naba ae moan te bati nakoimi kaain Kiribati ni kabane. Ana raraoma Tobwaan Kiribati Party ao te kairiri bwa e koaua ae bon aron te waaki bwa iai taai aika ti kona n tibwa nako iai n anga aika ti aki kona n atai, ma ai bon te bwanaa n raraoma ao ni bubuti teuaei ni kabwarabure i marenara ngkana iai tibwanakon ara waaki ma ngkami i nanoni karaoan tibwangara ibukin te botannaomata. Kauaean te rongorongo ni kan reita te beku e kakawaki naba bwa ti na kakatekeraoira ni kabane i nanon boong aika kakawaki aika imwaira aikai. Ti kakoaua bwa e a tia n roko n tokina korakoran ana auti n tei Kiribati n te tai aei ao i aoni kawaina ni manga waaki te rinerine. Ami tai ni karaoa ami motikitaeka ae moan te kakawaki kaain Kiribati. Ti na bane n tekeraoi i nanoni boong aika kakawaki aikai ao I teimatoa ni kaungaingkami ara botannaomata bwa kam na kabongana raoi n aomatami anne. Moan te kakawaki te tai ae imwaimi aio bwa ami tai n anga te mwioko ae kakawaki nakon are kam onimakiniia bwa a na bwanaana bwanaami ao ni uouoti ami iango nakon te Mwaneaba ni Maungatabu. N reitaki ma anne, ao I a kan karibwabwa naba ami iango ke inaomatami ma nanon Tobwaan Kiribati Party n tauraoi riki reita nako te beku ae ti mena i nanona n te tai aio. Kam inaomata kaain Kiribati n rinea te tautaeka are kam taku bwa kam nano iai n ana koaua ao ana waaki ibukin Kiribati. Ma I a taona tabon inaimi ke ni karokoa aio nakoimi bwa ngkana kam namakina te mwengaraoi n te waaki n tobwa ae waaki ngkai, I butingkami ma tai kanakonakoa ami rinerine ke ami X mairouia raora i nanon ara baati ae Tobwaan Kiribati n reitaki ma ake a tauraoi ni manga tei ibukin Tobwaan Kiribati. Te mwakuri ae te kairiri bon tiaki ara bwai n tatabemanira nako ao ti riai n nanorinano nakon te katautau ma te wewete are e karokoa te Atua ibukira i nanon te tai teuana ma te tai teuana. Akea au raraoma bwa Atuara ae mwaaka ao ae tabu boni ngaia are e na kairiri ao ni kawakinira ni kabane i nanon te tai ni karebwaoki ae imwaira.